Silav li pêşmergeyên qehreman, silav li we bînerên bernameyê Şevên Remezanê, bînerên Badînan Sar. Ev şeve li Şevên Remezanê em li ber dergehê Qişlê ne û bernameyê me dîsan em di nava xelkê xwe de ne. Bo ev şeve jî me çendîn pirsyar berhev kirîne û diyariyên me jî digel me de ne. Bînerên me bin. Ber derê qişlê çi heye çi niye? Tiştê te ve xweş niye. Çend sal e tu lêre Ramazana bîro te de be? Eba min ê di hovînê min ê girtî, çelê min ê girtî, pojêş min ê girtî Ramazan. Her ete be. Okirê çawa bû nûke? Xwedên nûke. Okirê şnûke xweştir an cor e? Qedîm o zaman okirê bes millet ittifaq bît hema dinya çi tiştê tê dinya. Mom ber derkê qişlê. Ramazanê cor o, hovînê eynen xelek û xirvet bûn o. Şeş qot. Şeş qotî nûke. Şeş qot xirvet bûne vet çi bû ittifaq in. Nûke xweştir bû hingî. Xwedê berê hingî xweştir bû. Dilê hingî xweştir. Dilê hingî sivik bû, yê xaw bû, yê pakij bû, yê xawîn bû, erzonî bû. Tu ne tifaq û mifaq nebûn. Xelkê rost bû. Xelkê hemû hûte bû. Xwişk û birako yek bûn. Li ber dergê Qişlê wekû diyar me li Çayxana Behzadê lêre piştî terawîha xelk lêre xirvet bin. Birên çawan in? Serçavê min Siheta te? Baş im memnûn selamet. Tu çi difirûşî lêre? Xwedê va tiştan jim difirûşî. Çi û çi ne ev tişta? Xwedê kemaliyat e ev Layt û çeqmaq û tiştin. Layt û çeqmaq û medalîne. Belê. Xelk tirît. Belê. Baş e. Baş e baş e elhamdülillah. Hêviya Xwedê ser Memnûn selamet. Bilal tu çawan î? Valla baş e elhamdülillah. Siheta te wes'et te? Çi ve min jî dem? Hate Ramazanê ve. Şevê şteyne lêra çoyê vet xwîn û çîne ve. Çiye çiyoy no çiye çiyoy no. Na Xwedê no ke no çi. Ramazanê noş ne çiyo. Na no. Rojê dixwêt Ramazanê te got em her lêre û ber derkê qişlê û çoyxanê tam û ber derê qişlê çi tam e. Xwedê baş e biraderin û xweşiye û. Erê walla. Hêviya Xwedê. Piştî Ramazanê dê çi ne çiyoy? İnşallah ka Xwedê emirê no. İnşallah. İsif te çi hala bira? Valla baş elhamdülillah. Ji terazê vê ser serê min ser çavê min. Çi çi veyî? Xwedê Ramazanê ve û şûlê ve. Roj çi ve mijîlî bi şevê çi ve mijîlî? Xwedê rojê çîne şûlê li elwê û şevê çîne nivêjê û têne re çaxanê. Te got elwê. Elwê çi heye çi niye bazarê çi ve xelk qesta tişkirînê diket nû kemê berev eydê çîn û xelk xelk qesta elwê biket bikirîn û pêtivîn eydê. Xwedê tiştê erzan e û yê baş e û serîş minasib e. Qelebalxeş. Qelebalxe gelek. Ev sala gelek baştir e li par. Nisbet se'ra an nisbet? Ev sala şiftî par yek 4-5 hezar ev sala yek 500 a. Hezar a yê derece yek. Yê wesatîş 500 a bi reb'ek ye. Berhema kesê te tiriyê xumoliye an derve de? Na xumoniye. Xerê menteqe ye. Nisbet berhemê dîke tamata, kirtûpe, tişte xirê. Xerê xerê xumoniye. Se'ret o jî emiyet baş. Xer erzan û baş û se'ret minasib û. Cemal te çi hala? Selamat bî. Serçava Seyda. Walla baş elhamdülillah. Çi ve mijîlen? Walla betalî endek co şevê çîne şûlê û rojêş nivîn. Rojêş nivîn. Yo bilakis bû ne? Belê. Erê walla bilakis. Bro tu çawa? Ser serim Seyda. Ser elhamdülillah. Baş inşallah. Serçava Seyda. Selamet bî. Me li bername şevê Ramazanê me pisyarê te û me diyarî jê te. Me pênc pisyarê te pênc rengin her rengekê pisyarek û babetekî tê de. Rengekî de hilbijêrin di pisyarekê de hingû keyn. Eger hingû bersiva me da di diyariyekê deynê hingû û di navê hingû çite qur'ekê bû sefrekê bû Tirkiye pireka kompanya Yarın Turizm û war dil bû geşt û guzarê. Di çi reng hilbijêrin? Zer. Eh. Ya sanohiye. Bijît êkem milet û duwem milet ser dinyayê nivîsîn hîna derê kî bûn? Nivîsîn kî hîna derê ewil car ser dinyayê? Emrîko. Ne ne wextê vore hîna derê kese Emrîko hene dizonî kêrê ye. Çend navê tir hene? Çend navê Mısırê. Mısırê? Ya ewilî Mısırê bû onyo duê. Xwedê ez ne ewilî bû. Tu çi dibijî Yusuf? Ama çi bêjim? Nivîsîn. Cemal. Ez çi bêjim Seydo nizanim. Tu tiştekî bêje belkî dirist bî. Bila bît Mısır bît. Mısır bîtin. Bira tu? Suudiye. Suudiye. Na wala Suudi niye Mısır niye. Bas ez bçak bên gusanoy kam yo duê Mısra. Yo duê Mısrî bûn nivîsîn hîno derê novê nivîsîno wa hîroglîfî bû. Eger wî behsî ştekî ket şiklê wî çêdikir. Herf nebûn. Do behsî meselen tayrekî ket do şiklê tayrî çêket. Do behsî mirovekî ket do şiklê mirovekî çêket. Do behsî binedorê ket do şiklê binedorê çêket. Bas berî wan miletekî dîke nivîsînekî no bû derê. Ew milet kî bûn û navê nivîsîna we çi bû? Min bo te yek got, sanoyê kir, Misrî yo yo duyê bûn, yo yekê kî bûn? Kê dewletê bû, navê dewletê bû? Erebî bû Seydo anî. Ha, wallah nisa her va va dewr ber anî. Ha? Iraq ha? Bele. Iraq ha? Celal tu bijî. Ez bijim. Bele. Dayê me Iraq. Wî got. Ma ewilî fikra me Iraq. Iraq navê wî miletî zanî çi bûn? Navê miletî Sumerî bûn. Bele. Iraq. Bele. Ew Ha, Iraq ama mus Sumeriya Iraqiya. Ah Sumerî bûn, Sumerîş Iraq yê dîkeş Misrî bûn, nivîsînawo hîroglîfî bû. Evet Iraqê nivîsînawo bizmorî bû. Xir herfê to wekû bizmorî bûn. Herf bûn şikil çêne dikirin. Kevintirîn milet dinyayê de xirê Sumerî ne. Wan nivîsîna îna derê, wan nivîsîna vedîtî. A mesela Hemûrabî. Sakê bira çi malumata cinet. Eh. Dest xoş. Bilal te nîv bersiv zanî bireş navê te? Emir. Hingo yek û nîv job dan. Êk û nîv hediye bideyne hingo enê ku hediye Bilal. Ne ne êk û hediye deyne hingo. Pîşangeha melek. Ne em dê deyne te de bixwe eve bû mola. Bila eve diyariya pîşangeha melek bi firtina pêtiviyên ciwankariyet afretan e. Tu yê xêzan darî ne? Eve yek bû te. Diyariya ku dîke ji demin kodê kodê dibîne Umer. Eve jî diyariyek ji parokên Umer bo firotina hemû curên cilûbergên qumaşên cilûbergên Kurdî Akrê bajarê Miqê Midenê teka Kemîr. Pîroz bîtin serkeftî bin înşallah. Kadê pilêteka ezayê mîjde min. Tu sibe mêvanê me li wêrê. Met'am ezayên baş e de nebêje hediye nedam. Na na memnun. Dirist e? Dirist e memnun. İnşallah dê berdewam bîn li piştçarên xwe yên şevê Remezanê. Rêka Benodêrê ye. Lêre çend cihekê hatine dabînkirin, çend dukanekin bû firotina teyr û tewala kotr û bilbil û nizanim çê û kewa û destakeyne. Selam aleykum. Seheta yin go. Xolan jî çi Serçava halê. Seheta te Selam alî serçava bijî. Çi me mijîlen? Wallah miş Ramazanê ve û lêra û dikonê poçi bikeyn. Qetiyet. Erê wallah elhamdülillah. Heng rojê tê nam şevê dine dikone. Xudê rojê kêm be şevê oğla be tê. Şevê oğla be. Belê. Ramazan tê çi? Serim serim. Tiştê boş Allah işte serim tiştê. Selamet. Çi me mijîlen? Xudê xwe mijîl keym heywanatî ve Çi dewamiş? Erê wallah dama xoş dikeyn û spêdo çîne. Çîne wara. Çîne wara doyra. Heng çi heye çi niye şîne wara nûka. Quran tişt me vê govê ev ayet me tro. Çi proje proje nîne? Vê govê na wallah Ramazan em troşin. Xeberê Ramazan neşê şûl. Na wallah neşîne. Germa û çile ya. Erê wallah germa neşîn derkevî. Yani dost. Xal tu çawnî? Serim ser çav wala başa rahmel de bit wala başa elhamdülillah ser çav min hal ser ser çav. Xalê Xidir. Ser serê min ser çavên min. Ehwalê te. Elhamdülillah sax bî selamet bî gelek xêratin. Çi ve mijîlen? Wallahi Ramazan ew. Em ê bi Ramazanê ve mijilîn û şevê ji têne bajar re ta wextê poşîvê poşîvê ji diçine poşîva xwe xwîn û heke şoleka sivik me hebî dikeyne xwe em ê bi niviznê ve heta bîte fitar heta Ramazan xilas bîtin heviya xwe de elhamdülillah. Sabah tu çawa dî? Serçav Seyda ya la sehlan serçav. Çi ve nûketî? Walla hêvariya niviznê ve şevê ji têne bajar re ta wextê poşîvê. Bajarê xweş e bajarê qisme. Xwedê xweştir bî dine xweş bî. Xweştir bî dine. Erê walla. Eh. Aslik darîn me xwere. De wan lîra xwere do lîra xweş biçek bederkî. Eh. Ê Lezgîn. Lezgîn tu bû na nêzîkî me tu ji cihekî kursiyekî bixwebînî. Were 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 lêre kurdewerî dirîne xwere ev rûka sed derece cûka. Eh. Lezgîn çi femijîlî lêre li bajarê çi çi çaye nûka. Xwedê me kûtirin û kew nû tiştê tayê. Çend cûrê kûtirane? Wilo gelek ne. Tu şên de gobin bêjî. Xwedê Necefî ne, Fawin, Şamî ne, ev Efrîqî ne. Enû kûtirê hey. Ne foxî şev nevîş nemayîne nûke. Nemayîne. Belê. Kî xira girantirin ku bajar serê bîte. Xwedê nefox vê govê li xira girantirin. Nefox ew ne bin hefkê to bû bin. A. Ew te hebû ne milê dîtin hindekî spî con. Belê. Çandê bûn cûtê we? Xwedê cûtê we berî nû berî vê qeyranê teqrîben heta milyon û nîva wê ve çûn. Milyon û? A milyon û nîva wê ve çûn. Bes nû ke 200 ab, 300 ab, 400 ab, 100 ab kêmtirî şêt hey. Yani cûtê we geşt geşta milyonê? Belê o. Ol milyonê têt perî. Belê. Nûkeş gelekê fotine xorî yani. Boşa kew hingu hebûn lêre hingu hindek coro kewîş lêre çûrû hingu şarê kewot kir û. Belê wama yet hey mustamir kew yet şerî yet provê yet ciwaniyê yet malê yet hemû tuxme. Çend cûrêt kewane lezgîn? Xwedê yet rovê yet hey yet şerî yet hey yet destxurê te ew têne mirovo ew yet malê nav hedîqo yet hey ev new'e yet hey. Lêre minteqa me ya Akirê zêdetir daxwaz ser çi cûrê kewa heye? Wellahî axlebe ser şerekewî û rovê. Şerekewî û rovê. Belê. Şerekew em çend cûr yê totîne wêrê rastî qelebalixeke zûr e û xelkekê zûr xirvet bîtin. Çi wexit tê te kirin, çi new'ê kewa bo şeriyê baş e? Xwedê li hevxwe nikme êkî êk şerekew dest pê dike. Nexwe li Duhokê û Hevlêrê û Teqrîben 15 11 dest pê diketin şereke li wêrî. Bes nikme çek texîr tibîtin. Û heta heyva çor e. Çîn sehbetekî bi xwe dikeyin û. Hemû rojê duşembî. A birader lê xirvet bîn. Yê hey belke mesela ew saleke yek û du nedî bît. Êk û du bibînin sehbeta xweş e. Erê walla. Xwere Xidir. Belê. Tu bi çi ve çi reza? Erê walla min rezeke çêkirî rezê mîrese doymen ê li wêrê heyvê du roj ez nayê me bo ji rezê pê ve rezek min li wêrê doneyê ovî. Em berî bi çendekê çûne serê Akrê ser Koniyê wele? Belê ser Koniyê. Ew Koniyo serî ser. Belê Koniyo serî û wêrê min. Huseyîn çend kes wê re jî dişû dikan? Xwedê bes ez tenê. Tenê? Belê erê walla ve sê sal ez pê ve min ê kiriye hejîr û mê û. Sê sal e? Erê walla. Min konê we vê jolê îno derê hejîrî jê digeştînê û têrî. Konî di nav rezê. Belê min li nav rezê îno derê ve sê sal ez pê min heme rû molî der jê biriye wêrê û. Molî de û kehre bû. Erê wilo kehre bû. Xirtij min ê biriye wêrê ez ê li wêrê. Teqrîben ve sê sal e kêm ez tê me bo jêrê ji Remezana nexwe sew nayê me bo jêrê. Ez seyê. Xweşiya rezî çi ye yanî tu tu. Xweşiya rezê mirov pê mijil bît û dor û borê şînî ji gelekê ciwan e. Yanî ku heta mirov xêreke mezin dikete mirovî nikewî got çîçkek. Wêrê avê vexwtin an hijîrekî bi xwe gelek xêr dikete mirovî an rêboreke wek bi xwe li wêrê biçî lê veketin min yê mesmûh kirî yanî her beşerê bête wêrê bi xwe tij min gerdana wî aza kirî min bo xêra xwe Hedîsekî şayet bîjtin her bisilmanek darekê biçînîtin an şînatiyekê biçînîtin teyrek yan mirovek yan rêborek yan ajalek lê bixwtin xêreke bo. Belê erê wela mêj ez wê li wêrê ew e sala 74ê heta nûke. 74ê? Erê wela em li wêrê me dora borê. Madem tu yê kevn li wêrê ka dê biçek me behsî û araşka bike kê li wêrê bûn wextê xwe. Xwedê wextê xwe de berê xwe bide we rebîa xirro zanim yo qorî xirrî zanim her pîke serî heta tê ku çite serê serê gûskê xirrî ber bin ber teroj bi teroj nemaye ku ez neçûyê min gelek şivaniya li wêrê kirî sê çar pênc sal o ez ê şore zame li wêrê. Hemû wir re bê ew vî çiyayê vî serê. Xwedî ne wan wan çiya bûn bêje. Her çiyayê te vê her li pê li pêke serî bigire ku hû têtin dihêtin yanî her êkê navê xwe lê dê bêne dola şirito bingîzê şirito dê bêjin bîko ciyo dê bêjin rebîa mizîriyo dê bêjin berê xwe de rebîa selman axay dê bêjin rebîa ku diya amir serî bû cara ku hikûmeta hizba behsê da li wêrê piştîngê bêne rebîa tote reşkî paşî bêne quçê korkê xirê û şikeftê dixolî û Û konî tavgê xirî ket. Çend konî di wêrê ne? Xwedê roz konî to tikiyek, sorî cekî şev û nizanim konika uftê de ma ev e du, êkî ji binê koniya koniya ku dî lêrê ya çepo ev e sê, koniya ku dî li wêrê binê konî tavgê kevîte loyê dîke ev e çor. Û yo nêçîrvana ev e pênc, yo nêçîrvana ev e pênc. Her pênc konîş hemû govê ne? Belê her pênc konîş hemû govê yê tey. Erê walla. Ew konî ez pokiş dikem û ez sew dikem boçîn bo min heywanat ye ku çime serê ez pokiş dikem ku kew lê vexwin, sîsik lê vexwin, heywanat lê vexwût. Heywanê kî vî tê te wêrê mesela ev teyr û tewal e? Belê teyr û tewalê zûr e li wêrê heto rîvyo û heto tûrgoyê teyê te. Kew têne wêrê. Kew têne wêrê, sîsik têne wêrê, qel têne wêrê. Po çoyê me gelek konî lê nîne em pokiş dikin wê co têne serê ez bo xêro xwe pokiş dikim. Heywanê kî vî hêşto nayê te wêrê? Nexêr nayê te wê menteqeyê çimkî bo gelekê bi dor û bor nê qewî xwe nade te em. Û her dora xwe ji avedanîya heye. Belê avedanîya heye û alem çîte serê em gavê mistemir ning min roset kevin tine wêrê û erê wala xwedê xêro wem nivîsê gelek coş têne wêrê wala ning min ro nexwere çopa stû tûf çoyê lûre çoyê bo çêdikem ew wala tiştê bo min tînin. Gelek co tiştî bû min Wellahî de rojekê hîne wêrê înşallah te te hin xweş kir lezgîn xweş kir rojekê dî çîne lê lê. Ne înşallah. Eh pişyorekê lêng bikeyn. Dê Allah me çor rengê teyn sehbeta xwe me gelek dirêj kir bas axivletên got xweş bûn. Me çor rengê teyn rengek gel bijirin do pişyoreke bi sanoyê lêng bikeyn û hindek diyariya bideynên û û biçîne ve. Dê xwe lezgîn lê bijirî. Binefşiyon eh kesik. İnşallah sanayı bit. Ne ne inşallah sanayı inşallah. Kereba mı bu? Ah. Pişyorengu biçe kop tarixi ve geda mejüye ve. Ah, bijiten devleta ke hey nove İspanya em xırsoni ve topone ve bu Barcelona و Real Madrid devle. Ev ê Îspanyayê wextê îslametiyê, wextê serdemê xelîfa û pêxemberî wextê çû fituhat kirî, navekî dîke digotê navê çi bû? Îspanya. Îspanya navekî dîke lê bû. Wellahî Seyda ew zehmet e. Dinoka efsaneyê ken rast e. Te tiştê xweş got em ê ji bin got. Bira hebû me bêje û xilas be pêş. Lezgîn. Xwedê ev zehmet e. Mezin bî dewleta Ewropî ew dirist e yan se hemû dewleta bî dirist e bes bo me ne heke dewleta Ewropî bît. Na na Îspanya dewleteke Ewropî ye. Wextê xwe çûne wêrê do îftîtah ken wextê ya Derbas bûn avê çûne wêrê navekî dîke digotinê bisilmana. Yê ku bisilman lê derbas yê avê ku avê derbas bû avê careke dê wextê Nûhî bû ya ya. Na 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 wextê baxîrê xwe sotê gotin de xelîfe wey bo çûne wêrê baxîre xir sotin avê derbas bûn gotê revî niye. Te an tiviya lêre cîhadê bikin xir bêne kuştin vana bisilman kin an tiviya ah. Niza. Dê neke helbijot nide me engo. Ma ez nizam çi bêjim Eh. Bira hin got tiştê xweş bû me got em jî dibin got sana hîkeyin. A ev telefona şu bala xwe min venaket. Eh. Got ne? Helbijardina bidem? Dê ala. Dê sê nava bêjim hin êkê helbijêrin. Baş e? Ya êkê digotinê Endelus. Ya duyê digotinê Qostantîniye. Ya sêyê digotinê Wala niza sêyê çi bêjim. Navekî ki. Ha tu Qostantîniye. Xwe tu çi dibêjî? Endelus. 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 Ez bêjim Qostantîniye. Na wala Endelus. Dike. Endelus. Çi? Keyfa te. Ne la qasda molê ne. Bila Endelus. Endelus bî te ne? Ah, Endelus e. Li wêrê wextê xwe bi Silman çûnê fîtoh kir gotinê Endelus. Eh, diyariyekê de min wê. Ev e ya Xwedê ev e diyariyeke ji qumaşên şêx bo firotina cilûbergên Kurdî yê xanima dikevîte Akirê bajarê Nêrgis Mol dê pêşkêşî te ke serkeftî bî. Diyariyeka dîke jî ew elaga milewin bît awê bîne. Ev e jî diyariyeka dîke cilûbergên Kurdî ne. Yên cihê piştî wan bi firotina cilûbergên Kurdiyên xanimal Akrê bazarê Miqêmê dê pêşkêşî te kin xwe lezgîn. Ev e jî diyariyeke ji ciwankariya Sozvîn bo firotina hemû pêtiviyên ciwankariya dikevîte Akrê bajarê Nêrgis Mol qateyekê rêveberiya Ebdilezîz sipasî wî dikin. Ev e jî bo te. Ka êko dîke ji dene min her sozvîneko dîke bide min babo. Ev e jî eynen sozvîneko dîke ye cihê sozvîn bi firotina ciwankariyên xaniman dikevîte Akrê bazarê Nêrgis Mol xwe lezgîn ev e jî bila êko du diyarî bin bo yên got çunke yên got gotinê dixweş bo me kirin serkeftî bin înşallah gelek memnûn Em jî memnûn în zor zor memnûn în bo hûn got bernameyên got înşallah pêşkeftî bî pizna Xwedê. Gelekî xweş e û gelekî bi sebr e. İnşallah her deyê berdewam bîr hemû Remezan. İnşallah inşallah. İnşallah de emir dirêj be. Memnûn gelek memnûn. Dê berdewam bîn li pisyarên xwe yên şevê Remezanê. Wekû diyar li ber dergê Qişlê Emo Remzî tu çawan î? Ser sêr min bira tu xêr Gelek spas ji te dikim bira. Siheta te bi çi ve? Wellahî Remezan e germ e. Xwedê rojiyê me qebîl ket û hemû misilmanan qebîl ket. İnşallah. Ev coro duyem gelê ku tu bûne. Ser her du çawa birayê ezîzî. Selamet bî sax bî. Spasiya kanala hûn dikim û inşallah her ser bilind bin û ser firoz bin. Memnûn bû te selamet bî. Gelek memnûn Emo Remzî. Ser çavêt min. Selam çinenek ve cemaetiş. Bira mandî nebin. Xwe be xêr bê. Sehet ön gorokan. Selamet bî Seyda. Çi ve mijînin Ramazanê? Xwedê bi şolê ve Seyda firnî ve. Ber vê germê çawa diqetîne? Xwedê Xwedê harîkar e ne ku germeke germ e. Erê wela. Germo derê ê, germo firniyê dû, germo agirî sê. Bira mandî nebî? Siheta te wes'et e? Elhamdulillah baş î. Hûn saet çend têne dikanê serûberê xwe dikin bû nan kirinê? Xwedê saet dû nîvro. Dû nîvro? Ah, heta fitarê. Ah, heta fitarê. Piştî fitarê? Piştî fitarê heta saet dû şevê. Yanî heta paşî vê jî berdewam? Belê ah. Serkeftî bin înşallah. Selamet bî. Rakan pişyore gelên ku bikin. Dê rengekî her bijêrin do pişyore gelên bikin. Ege ên ku zanî zanî, ege ên ku nezanî dê her hediyê gide me ên ku. Çunke ên mandî ne ên xizmeta miletê dikin. Eh, çek berê xwe bikeyne komîrê. Dê Allah bijîtin pişyore ke bijîtin daristan e û dar lê nîne. Daristan e dar lê nîne, çiya ye û çiya lê nîne, bajêr e û xanî nîne, derya ye û av lê nîye. Hemû tişt e û hemû tişt lê nîye. Ew kêrê ye? Kêrê ye? Sahra. Bajar e bajar lê nîye. Xobot e xobot lê nîye. Çiya ye çiya lê nîye. Dil kêrê ev tiştê û hebît. Yanî ku gund e, şar e. Gund e û gundî jî lê nîye. Seyda em bijîn bajar e. Bajar e û bajarî jî lê nîye. Ew e çi bû? Quranê we tu be. Ê Xwedê Seyda em nizan. Îla bêj me bederê qişlê ye. Bes. Be. Serhoteke xweş bi me vegere di diyareke bide ye. Yanî wekî çi? Wekî serhotek serê te hat bît lêre tiştekî xweş bîra te bête ver. Noktek bît. Tiştekî xweş Seyda ma bi rastî em xweşhalê bi kanalê we dikeyn ku hemû salê hing berdewam in bo alemê yanî tiştê xweş tiştê xweş pêşkê dikin hediyê dene alemê her serketî bîn bi kanalê xwe. Erê. Bira em dê hediyekê deyne te xwe divî em qoneh kirîn. Ku elo goz ah ev e diyariyeke ji perûkên Tewfîq bo firotina hemû cûrên cilûbergên bîka û xanima dikevîte Akrê, bajêre Miqêmê bi rêveberiya Tewfîq Feysel. Ev e bo der axivnê tê dixweş ev e diyariyeke ji me da te. Serkeftî bin inşallah bi kanalê xwe rehmedey bavê te tu û kadirê xwe Selamet bî. Serkeftî bin rehmedey Engo pişyara me nezanî bes me diyarî da engo çunke engo dilê me xweş e. Seyda pisyara we bi Xwedê me. Çi ne bo yekê dî. Bo yekê dî. Rehmedey bavê we ser serê memnûn î. Cihêl tu dê bi me çi bêjî? Xwedê ez nizanim. Nizanî? Na Xwedê. Bû. Xwedê nizanim. Bira were ev e nizanî saetekê bi deve de bizanît. Di saetekê de nê belkî careke dî ege hatine lolî belkî bizanît. Ev e diyariyek ji layê pîşangeha Dawud bi firotina saetên destî dê pêşkêşî dikin. Serkeftî bî. Eger careke dî gotî me tiştekî xweş pêşkêş kir. Serkeftî bin înşallah. Pêşmerge me leşkerên bû welat gurî kerem Beramberî dijmina sînfîlan û çeperan Ew in egîd û mêrxas lê cengên tarî Xwe dikin bi qurban û şehîd Jê bûna azadiyê Mev ev rû çavê xwe dît Dijmên û tu baş bizane Pêşmerge me leşker e Bo welat gorî ker. Tu bû dikenî, tu bû dikenî. Keniye de de. Diyariyekê deyne hingû, hingû her sêka, modem hingû. Kê û kê lavje digotin? Hingû her duka. Ev e diyariyeke ji li cihê Salih Mehdî bi firotina pêtê kerestên avahiya dide me te ka tu navê te çi ye? İbrahim. İbrahim e navê te? Baravan. Ev e ji bo Baravanî her diyariya Salih Mehdî. Serkeftî bin. Ser çav. Li ber dergê qişlê wekû diyar piştî terawîha xelekê dê derdikevîtin. Ev e jî jimareka mamosteyan e. Dê qesta we keynî û dê bizanîn ka çawa dê ma çi bêjin. Mamosta? Ela serçawa seyda baş. Seheta te. Ela selam selamet bî. Çi mijîlin? Xudin dikanê Remezanê ve mijîlin. Xudin meraqekî baş e. Ber dergê qişlê ev sale qelebalixeke zor zor. Are wala qelebalix zor taban. Bo hindek mat'am û çayxane sî zêde bînin ke baş e elhamdulillah. Tiştê gurankarî keftê ber derê qişlê biçek qelebalix zor biçekê dikeftîne bes ekî sebû sitî wan erdaniye xware lêre biçek ewtir e taban. Ya Xwedê înşallah. A înşallah. Seyda te çawa nî? Serçawa Seyda man elhamdulillah spas. Başin inşallah. Elhamdulillah selamet. Seyda Ramazanê çawa dibûrîn Seyda? Xwe deva nik biradera lêra. Ber derê qişlê. Seyda dibînin xelek eg heçî çûye xorêş ber derê qişlê hêloy mola xwe biriye xorê gerekî dinî her tê teflêre. Bû çi? Çimkî mirovê lêre peyda bî, mirov lêre mezin bî. Welatê mirov ye, oxa mirov ye. Zor û zehmet e. Evet, müstehil e. Yani ya zehmet. Takriben 11 sal. Seyda Ramazanê tu çawa bûn, xelkî çawa teamul gelek bû Xwe tu Ramazan her mala xwe de meşal şûlê bû me şû entam nebû yani. Wekî lêre nebû yê ku dubînî û xirvebûn. Na na xirvebûn nebû. Evet. Herek tewzî kiriye herek şûla tom mexrebe mala xwe saet 8 û saet 10 fitare bî takriben. Seyda tu çawa nî? Gelek memnun selamet gelek xeyratin serçava hesab. Çima meçî Seyda no? Xudê هندê lêre mo dikê veçîne lêre rîniştîne. Ama medrese xelas. Na wallahi ma em hiç kêd moyin. Bu Seyda çima? Me to pênşembî em ê tetqiqê dikeyin. O çi Seyda? Ha lij lijne? Belê ha belê ha. Seyda em mirtah bûn. Na wallahi em ê moyin hiç ka to pênşembî inşallah de xelas bîn. Serkeftî bin inşallah. Selamet bî gelek gelek. Ema te çi hale? Hela bro selam serçawa wala baş selam. Ema sola em not ne li te hetonu ka bû. Ben xudê te ne? Na wala berê xwe node na feqîra. Weriye? Dukanu te sexêre wenî. Memnun rahmetay bo te. Hengî mêvanê te bên? Her her wextê tên xizmetkorên. Ezîzê memnun saxî selamet bî. Serkeftî bî. Memnun rahmetay bo te. Seyda me bername şevê Ramazanê el pênc pişyara me sêd mayîn. Pişyarekê hilbijêrin da rastê hingû bikeyin. Eger hingû zanî dî diyarekê deyne hingû û dî navê hingû çi te qur'ekê da bû seferekê bû Tirkiya bû heft roja rêka kompanya Yarın Turizm û war dil geşt û guzare. Baş e pişyar zehmet e lanizin. Ha Seyda navî te jî. Yaşîn? Seyda zor efsane ya. Erê wala Seyda yek sualek efsane yine derê. Bijîtin ew kî giyanewer e ku pestana xwînawî zexta xwînawî li xir heywanata zortir e. Yo bilind dûna xwînê xte lê de dunya. Zexta wî ya zor e nizan. Bele. Seyda? Mişke. Mora. Her a di her avî de cê orî mişik. Hela mişik niye. Do zaxtoyo hêre ber tiştekî do bigetê. Yani deqê do lê det Ne ne zaxtoyo quwete quwete. Quwete zaxto xwînowiyo bilind e. Buçî zaxto bilind e. Bilind e yani bilind e. Bilind e zaxtoyo bilind e. Bolinde ya. Bolinde. Bilind e yani bilind. Kudum o zıxto maxro bilind ama kad zıxto maxro bilind e. Na wala ser ser erdî jî. Ser erdî jî. Bilind e. Zarafa. Zarafa. Ma zê dijim yo bilind e. Ez bijim yo bilind e. Zarafa. Bira me ewilî ro got zextoyo bilind e. Zarafa çünkü Zarafa öyle. E kilo ta mugdi tu baxsi yani دقیق دولده ده çünkü hit دقیق یک جوله ده دلوی یه مشکی دقیق هزار جوله ده مشک بدر که چند مازنا بس مشک دقیق بدر لیده مگو تو بحثی معلومات ده و طبیب ده مر مقصد من زختویو حیل بود و خوینه سر بخیر. وره سید هفگوی چند؟ والله از نزانم. 3 متر و تقریبا 3 متر و 25 3 متر و 30 طبعا سید طرف معلومات هبو؟ نه يا زرافة. بس بیرنو که. نه نه طبعا بيرنو نه والله. خودش تو من فیت ندید یک افسانی حقیقت. آه چون یا نه و هفگویو درجه ویت زختویو قوت بید حتی خوین سر کوید. یا غطاسه که بودن نسری حتی سر دقیق. دیاریه که ج پیشانگاه ملک بفرتنا جلوبرگن خانمان و پتوین وان ده کویت آکره باشار آزادی سید و بوتا تو خیزان داری و نه؟ بله. و ده فایده دادن مال. دیاریه که دی که برسب دو سید توپ تنه بوی؟ سید بوی ده علا دیاریه که دی که بده من اوه جی شما گفتی تحصل که باشی. اوه جی دیاریه که دیگه جلای پاروکن شیخ بفرتنا جلوبرگن کردید کویت آکره بازار نرگس مول و لقی دویجید کویت آکره بازار مقیمه ما مصطفى جی پیروزی دوتا سرکفتی بن سلامت بن. ما پلیتت مطعمه في موينة عزایم سیدا اوه تو میوانه ما بلا سیدا هنگ ما مستان هنگ برزن هم ده خارنگاه عزایم کویت آکره نزدیک پانزی خاناشانیک تو میوانه ملویره سرکفتی بی عماد اوه جی دیاریه که جه ایات بو فروتنا پتیوی ناف مالت کویت آکره بازار نرگس مول. عماد اوه جی بوتا سرکفتی بین انشالله. صاف هم فقیرات جرو سرکفتی بین انشالله. سرکفتی ما مستا هنگ ماندید بن ماندید بن. خدا گل ماندید. گلک ماندید. اره والله. هيك ساعة چند؟ خدا هشته بود دیگه. هشته بود دیگه. واحد کجا وره؟ تا چه حاله؟ باش حالت چند؟ هيك ساعة چند درد کم؟ قرآن ام هشته در کوین. فطوری بگیم تو شروع تا خدمت عالم دنیا. هات بیده دو کم ده دو کم بیست هم گینم مول انشالله. الحمدلله. حال چه؟ الحمدلله سيدي مانوس بس الحمد هيك لله. شو اللي خوبه ماندید بن ماندید بن. نه خود باشه الحمد لله مانوس. حسین بو لب کنو کنه بو چیزای هنگو هنه؟ اره والله مانوس. چون که بو هنگو دو خو پارزن. ما هم لب کنو کنه. وقتی راحت. بله اره والله. ملت خود اینا سر سر چوب مخرال هنگو بیتن. کدن دک ساعت من بینم بابون دک ساعت. نه نه بخرب نه نه. اوه دیاری یک ج پیشانگاه داوود بوده میوان. اوه جی دیاری یک دیگه بوده ج پیشانگاه داوود. اوه جی دیاری یک پیشانگاه داوود بوینگو سرکفتی بین انشالله. سلامت بی سلامت. بله البردرگی قشله جين خورنه انا و مطعم و قصة و لفة و افجيك الون جويام قصتوب كين. سلام عليكم. عليكم السلام. رمضان دي تشوني؟ انا فراس. صحة سلام عليكم. باشا سلام. يا رمضان تشوني رمضان. باشا چه قصيري؟ باشا. Sergerdî bî. Birên çawan in? Ser serê min Seydo. Sihet û engo. Selamet bî. Ehmedê bo te. Şeviyek saet çend tên hoziriya xwe dikin? Xwedê em berî vorî tên tiştê xwe hozir dikin bo piştî mexreb. Fitora xwe vedikin û em tên. Heta du nîvê teqrîben. Heta wextê poşî. Şîvarê wilo. Belê. Xelk çawa tê te lêre xornê dixwin? Wilo xelkekî zûr têtin. Xorna me namînîtin. Yanî nûke xelk pitir xornê li derê dixwin noş texmorê xwe. Na wilo oxlebe bojar dixwin. Piştî. Bojar dixwin. Wilo. Îmad ew meqele çine ser meqelê ku çawa ye şanî. Eh. Ev şîşko dike bi zor dînora û xoriko feqîrî dikeyn û em ji gel vê hikûmetê qeyronê de rê vebeyîn û şîşik bi zor o. Şîşik bi zor. Heywanî. Û tike û kebab û hemû tiştê. Her tiştê te divêt. Kûzî dilnik min xwî çorê zor dînora. Birinc û qelyo dê xwî çorê zor. Min ê xorî çorê zor. Eh. Cemaet Pişyorekê lingû bikin. Hay. Ka. Îmo tu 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 Eh. Ka de hing çend kes were cihel tu çawanî? Wala baş. Navê te? Nebî. Nebî tu ser Eve baba. Têr amir bît inşallah. Selam. Selam. Sağ Eh. Ma du pişyoret heyn du reng. Dikê reng gel bijêrin. Portaqalî. Portaqalî? Bele. Portaqalî. Eh. Ramazan ke ta zon de hedekî de meta. û di nobeteke me Qur'ê de bû seferekê bû Tirkiya. Dirist e? Dirist e biro? Dê hala. Eke te re zonîş em mêvanê tengûyne. Dirist e Ramazan? Ramazan bijî daristaneka bê dar e. Çiyayekê bê çiya ye û bajêrekê bê xanî ye û deryayeka bê av e. Daristaneka bê dar e, çiyayekê bê bê kevr û çiya ye û bajêrekê bê xanî ye û deryayeka bê av e. Ew çi ye? Kêrê ye? Tiştê we ye. Heyv e. Heyv e. Heyv e. Heyv e. Nexşeyê do. Nexşeyê do. Heyv. Heyv. Kêrê do? Nexşeyê do. Nexşe çi ye? Seydo xirîta. Xirîtayê do. Sabo çendê? Çorê. Çorê çi? Kiçika mezin. Senewî. Berone elmi yan edebî? Edebî. Edebî de were îre were îre. Were Xwedê Remezan viya nekir bû te bît. Evî zonî. Kolê bo min cûrêt nexşo bêje çend cûre ne? Wallahi Seydo ez nexşo nizanim bes. Te nexwendê coğrafyê? Belê min xwendî bes bes ez ê soqit bimîşlê ev sala. Îca tu soqitî tu boştir nizanî. Nexşê Sürüştî. Şîşek sot bira le Qur'an me şîşek sot. Tu ser meqelê? Belê. Qur'an jî Nexşet sürüştî wele? Belê. Nexşe nizmî. Bilind ya Nexşe Nexşe daristan. Av û hewayî. Av û hewayî nexşe sürü e. Ev xwe sê cure nexşe sürüştî hey. Nexşe av û hewayî û bilindî û nizmî. Ne ne ew cudakî dike ya. Bîra min nîşan te min ev sala coğrafî digot bes baş bîra min kurseyekî ew ders serê ewilê dewam e ne? Ah serê ewilî. Serê ewilê bendê baş bîra min Belê. İşte dirist e nexşe ya. Xwedê Seyda ca min êş gotî ka dirist. Ne watibe watibe. Dirist e? Dirist e dest xweş. Diyariyek ji cihê Melek bû firotina kelûpelên ciwankariyê û cilûbergên xaniman dê pêşkêşî te keyn. Her çend tiştê zalama me nema bideyne te bes çinî eve jî dê ev faydeyê lê key. Serkeftî bî înşallah. Navê te? Rêbor. Rêbor. Sola ku dike noc bile bro. Bile. Bixwîne bixwîne. Serço. Bile înşallah. Serkeftî bî Rêbor. Piştî Rêborî bersiva me day, me diyarî pêşkêş kirî. Di diyarekî jî de ne Ramazan were Ramazan de were Ramazan de were bira de were. Ramazan tiştekî xweş me bêje serhatiyekê tiştekî tu tu şê folklorî. Bro talebekî gote bavê xwe babek ez noceh bim dê çi bo min kirî gotî kurê min dê bo te pif pifokekî kirim. Gotî pas saleka dî gotî dê bo te pif dem mazin kim. Gotî pas saleka dî gotî dê bo te pexînim. Pexînim. Ramazan eve diyariyeke ji tirşiya Hevlêr kevîte akre kanî mamkurokê di çiya wêrê divê wereqê gel xwe bey dê hediye tu dene te li wêrê. Memnûn. Memnûn. Eve sipos bûwa. Bêwar tu mobayla xwe li kêrê dadinê dikanê? Eh ez divê deme te. Eve lisqeke ya şerîka tîra kirîta ye. Dil dîwarî dey. Mobayl bît, saet bît, qelem bît, kilîlek bît her tiştê te vêya. Dê pêvenê û dê lê vekey do bese nebîten. Risqeko ciwan e bo dukanê û geleko baş e. Dê faydey lê key. A eve jî eh. Dê diyariyeko tirşî hevlêrî ji deme te. Dê çiye wêrê dê diyariya xwe welgirî ke cûre ha tirşî difroşin heyva Remezanê de rêveberiya Hadî û Adîlî dikevîte Akrê bajarê Kanî Mamkorokê. Serkeftî bin înşallah, sax bin înşallah. Selamet bî. Belê, bînerên Badînan Sad, bînerên bernameyê Şevê Remezanê. Li nava xwaringeha Pêşmerge em hatîne dawiya bernameyê xwe yê ev şeve. Ta şeveka dî bimînim xêr û xweşî.